Di sini kami dari kelompok 8 dengan saya, Raditya Jeswara, kemudian anggota yang lain, Abdan Sirajuddin, lalu Kevin, Arif Indra, dan Erwin Yulianto akan membuat video mengenai pemenuhan tugas akhir teknik instalasi listrik industri, praktikum dan teori dengan judul instalasi industri rangkaian konveyor dan rangkaian milling atau penggiling. Di sini kami memilih rangkaian penggiling karena pada industri sendiri rangkaian ini banyak sekali digunakan dan kami akan mencoba untuk membuat instalasinya dengan peralatan yang sudah ada di laboratorium. Berikut adalah videonya. Untuk membuat instalasi ini kita memerlukan beberapa alat dan bahan. Di sini sudah ada beberapa alat dan bahan yang akan digunakan. Jadi yang pertama kita gunakan ada ATS, kemudian ada juga push button. Ini di sini ada NO dan NC. Kemudian ada rail yang digunakan untuk menempel komponen-komponen di kotak ininya, kotak kontrolnya. Kemudian ada kontaktor sebagai switch utama. Kemudian ada juga lampu. Di sini kami menggunakan lampu pijar sebagai lampu indikator beserta dengan fitunya. Kemudian kita juga membutuhkan timer Omron. Di sini juga menggunakan dudukannya. Tak lupa kita juga membutuhkan sistem proteksi yaitu MCB. Kemudian ada kabel yang digunakan untuk menghubungkan komponen dan beberapa peralatan seperti obeng, tang, dan pengupas kabel yang digunakan dalam merangkai. Diagram pengawatan pada instalasi listrik adalah gambar detail dari rangkaian yang menunjukkan hubungan antara komponen-komponen listrik seperti saklar, kabel, lampu, MCB, panel, dan KWH meter. Tujuan dari pembuatan diagram pengawatan adalah untuk memudahkan pemetaan, pengukuran, perbaikan, dan pemeliharaan instalasi listrik. Diagram pengawatan juga dapat digunakan sebagai acuan untuk melakukan instalasi listrik yang sesuai dengan standar dan keamanan. Terkait dengan tujuan-tujuan tersebut, kami telah menciptakan dua diagram pengawatan yang dimana terdapat diagram yang tujuan utamanya adalah sebagai pemetaan rangkaian dan yang berikutnya adalah rangkaian instalasi yang mampu disimulasikan pada aplikasi FluidSim. Baik, untuk memulai sistem, yang pertama-tama yang harus dilakukan oleh pengguna adalah mengaktifkan push button start yang ada pada rangkaian. Setelah push button start menyala, rangkaian konveyor akan mulai aktif dan memulai hitung mundur. Ketika hitung mundur ini telah habis, maka rangkaian penggiling akan langsung berjalan. Berbarengan dengan itu, timer T2 juga akan melakukan hitung mundur, di mana waktu pada timer T2 ini menunjukkan seberapa lama waktu dari penggiling bekerja. Setelah waktu pada timer T2 habis, timer T3 akan menyala. Timer T3 ini menunjukkan interval waktu di mana seberapa lama penggiling akan beristirahat. Setelah waktu pada timer T3 habis, sistem akan kembali mengaktifkan mesin penggiling. Siklus ini akan terus berjalan hingga pengguna memutuskan untuk menghentikan sistem dengan cara menekan tombol stop yang ada pada rangkaian. Kami juga menyediakan tombol emergensi, yang dimana tombol emergensi ini dapat diletakkan pada wilayah yang berbeda dengan tombol stop, agar apabila terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, pengguna dapat dengan mudah mengakses salah satu tombol untuk menghentikan sistem.
Baik, di sini saya akan menjelaskan hasil dari pengerjaan kelompok kami. Ini merupakan rangkaian dari konveyor dan dilengkapi dengan sebuah satu motor penggiling, di mana konveyor tersebut digerakkan oleh dua kontaktor, sehingga dua kontaktor nantinya akan sebagai output untuk memberikan pada dua motor sebagai konveyornya nanti. Dan di sini dilengkapi juga buah kontaktor untuk menggerakkan sebuah motor penggiling. Kemudian ketika di sini ada sebuah tombol, yaitu ada 3 tombol emergency, tombol off, dan tombol starting atau tombol on. Dimana ketika tombol on ditekan, maka K1 dan K2 akan otomatis menyala atau menyalakan sebuah konveyor. Kemudian akan menyalakan sebuah timer yang pertama ini, timer T1. Kemudian nanti akan memberikan jeda untuk menyalanya motor penggiling. Seperti itu. Oke, baik, di sini ketika timer T1 selesai menghitung, maka akan mengaktifkan K3. Di sini aktifnya K3 akan memicu timer 2 untuk aktif. Aktifnya T2 ini akan membuat perhitungan untuk menyala pada lampu 3, yaitu ditandai dengan penggiling. Ketika penggiling telah selesai, maka T2 akan mengaktifkan T3. Di sini aktifnya T3 akan memulai menghitung lampu mati atau ditandai dengan motor penggiling mati. Sistem kami ini juga bekerja dilengkapi dengan ATS, sehingga terdapat backup daya ketika sumber utama mati. Rangkaian ini dilengkapi dengan 2 tombol untuk dapat mematikan, yaitu pada tombol off dan tombol emergency. Tombol off digunakan untuk dapat mematikan rangkaian secara berurutan. Kemudian terdapat juga tombol emergency yang digunakan untuk dapat mematikan rangkaian secara keseluruhan. Jadi kesimpulannya, pada rangkaian ini adalah rangkaian simulasi mesin penggilingan dengan konveyor, di mana ini adalah kombinasi antara rangkaian berurutan dengan flip-flop. Di rangkaian berurutan digunakan untuk mesin konveyor, sedangkan pada rangkaian flip-flopnya digunakan sebagai mesin penggilingan. Kemudian pada rangkaian ini juga terdapat ATS yang digunakan sebagai pembackup daya. Vocational College UGM, education for real work and beyond.